Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no no tiag tiag los xaus tej yeeb no tuag tag li os. Ob, xiam li os ntuj teb. Hnub no no tshaj plaws cia li los aij, los daus xa kuv tej no khov, aij tag kuv tej me zaub no qaug tag li os ntuj. Ua xyoo no no tiag tiag zoo no ntag. Ua cov phooj ywg, los muab kuv tej me zaub no tua tag li os. Ob, ua cas mus txog los aij loj tshaj plaws los yog cia li los kiag xwb no xa kuv tej me zaub no. Tej dawb dawb no ces yog aij nkaus xwb os lawm, zaub xiam tag li os. Ua niam nplooj zaub zoo no lawm. No tiag tiag no hnub no na. Khuv xim kuv cov zaub no, sim no los muab tua tag li lawm lawm. Hnub no yog ib hnub no tshaj plaws, xam mas los aij los ua neeg kuv tej zaub no zoo no tag li os. Txhua xyoo yeej tsis zoo no, yeej tsis tua kuv tej zaub no li na. Txhua xyoo mas koj tseem yog no xwb lawm, tsis npaum li no lawm. Cas mus no tag npaum no es los muab kuv tej me zaub no tua dawb paug li no. No tiag tiag li na. Hnub no mas ntawm tej kev mas kho aij tag li, kho aij dawb paug li xwb os lawm. Muab kuv tej me zaub me yeeb no tua tag li a. Txhua xyoo kuv tej me yeeb no nyob qhov ntxhias xwb yeej tsis mag, aij tsis mag tes tua hos. Yog zaub txhwb no khov khov, zaub txhwb no nws tseem khov kho nws li qub os, tab sis muab kuv tej me zaub no tua tag lawm. Tej me yeeb no thiab os. Xiam kiag li lauj. No tiag tiag lawm hnub no na. Nag hmo ntshe no dhau, nag hmo cia li los aij me ntsis ces los yog no dhau ces nws cia li khov no yom. No dhau ces ib yam muaj lawg os, cov no mas yog lawg xwb os. Tsis yog lawg os, yog hais yam ne, yog lwg na. Nws sam lwg ces no dhau ces nws cia li khov ua aij na yom. Seb os lawm, kuv cov zaub no tod dawb paug no xwb os. Puag tom no dawb paug xwb os. Tuj, seb os, tej daim nplooj zaub no ua aij tag li os. Sab hauv qab no xam mas ua li no tag nrho thiab na. Cov me zaub me yeeb os, nej tuag nplooj zom zaws a. Cas mus los snow los aij loj tag npaum no. Peb lub nroog no mas tsawg tsawg, xyov pes tsawg niaj pua xyoo mas thiaj li zoo no ib zaug na. Kuv xim kuv cov yeeb kuv cov zaub dhau ntuj. Tau ob nyuag tsob no saib xwb tseem los aij muab tua tag thiab. Seb ntuj, seb. No rau kuv cov zaub tuag tas lawm. Tej no lawm khuv xim dhau. Tsis xav hais tias yuav los loj npaum no thiab na, los yog yuav khov no txog qhab li no thiab na. Cas es yuav mus no tag npaum li no tiag. Tuaj ua teb, cov no ces xiam li lawm os. No dhau tsis paub hais li os. Kuv tso no peb saib xwb cov phooj ywg, hnub no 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 cia li khov aij tag muab kuv tej me yeeb me zaub no tua tag dawb paug li no. Paub tias nej saib hauv no puas pom tab sis mas sab nraum no ces dawb paug, tej nplooj no ces tua tuag tag txhav tag na, tej tsob zaub no ces yeej tuag aij na, khov kiag na, saib daim zaub no, nws khov kiag no. Tuaj, tsis paub hais li os. No dhau kuv tej zaub no tua tas li lawm. noj tag npaum no rau kuv cov niag txhiam laj txhiam xwm no zoo li no tag li os. Tsaum no peb saib xyov cov phooj ywg no dhau thiab xyov cas no dhau yom, ces nws cia li ua aij ces nws cia li zoo no rau tej zaub tej yeeb no tag na. Es kuv lam tsom tsom no rau peb saib xwb os. Peb mam sib ntsib dua na. Zoo no ces kawg xiam li os.